TC ruwaykusqa 89 audiencias públicas nisqata, uyapura hinallataq internet ukuntakama. Llamkay qallarisqanmantapunim TC wasi chayllaraq deliberaciones del pleno nisqata huqariykusqa. Apakusqa 160 masnin plenos jurisdiccionales virtuales nisqanchik. Hinallam hatichisqaku sentencias estructurales nisqata. TC wasim hayka qullqi chaninchasqanta rantiypi hinallataq equipokunapi riqsiriykachisqa pukllaspa hinalla kay uywacha rikuy sutiyuq virtual ukuntakama. Llaqta runakunawan rimapayanakuyqa ancha allinmi, hinallataq yachachichkanku willakuy ukuntakama virtualpi llamkaspa, kastilla simipi willakuykunawan, lengua de señas nisqanchikwan, quechua simipipas, hinallataq microprogramas educativos nisqakunawan. Apakusqam 100 masnin tapunakuykuna willakuqkunawan qaylla sullka suyukunapi Perú suyunchikpi. TC churaykusqa Galería Fotográfica nisqata Casa de Pilatos nisqapi. Kaypim rikukusqa documentokuna Tribunal de Garantías Constitucionales hinallataq Tribunal Constitucionalpa unamusqanmanta. Chaypis qhawaq riwaq uyapura hinallataq virtual ukuntakama.